pihak besan Bapak Muhammad Arifin MZ dan Ibu Murtiningsih, yang tentunya malam ini mengadakan satu kemasan acara yang merupakan pesta pernikahan dari putra-putri tercintanya, Saudara Muhammad Holifi Alfiansyah, yang merupakan putra kebanggaan dari Bapak Misnan dan Ibu Ririn, yang telah bersanding bersama dengan pasangan halalnya, Saudari Tri Trisna Wardani Ningsih, yang berasal dari Pangkah, Tegal, Jawa Tengah. Dan malam ini Anda bersama kami, Ramayana Musik Indo, yang hadir dari kawasan Desa Batu Putih Laut, Kecamatan Batu Putih, Kabupaten Sumenep, Madura, di bawah pimpinan langsung Saudara Suhdi Rolis Ramayana, yang juga malam ini kerja bareng bersama Ramayana Audio, dan juga diabadikan teman-teman kameramen kebanggaan dari Ramayana TV Media, merupakan satu kesatuan yang malam ini sudah kami persiapkan untuk menjadi pelengkap dari kebersamaan acara kita malam ini. Dan juga terima kasih kebersamaan Anda untuk teman-teman dari Tatanan Dekorasi Ulfa Jaya, yang merupakan salah satu pelaminan terbaik yang kami miliki malam hari ini. Tentunya satu momentum yang begitu istimewa, malam ini kami bisa hadir memenuhi undangan dari keluarga besar Sohibul Hajat Bapak Misnan dan Ibu Ririn sekeluarga. Dan juga tak lupa ucapan salam hormat dan terima kasih kami ucapkan kepada yang terhormat Bapak Kepala Desa Manding Timur, Bapak Kades Sasmito beserta seluruh perangkat desa setempat, dan juga terima kasih kami ucapkan untuk pimpinan dari Persatuan Putra Manding Timur, ada Mas Rinahwi Bos Sarung Lamiri BHS yang merupakan pimpinan dari organisasi Persatuan Grup Putra Manding Timur yang tentunya juga malam ini hadir di tengah-tengah kita. Dan juga kami ucapkan banyak terima kasih untuk seluruh jajaran panitia. Dengan satu harapan, mudah-mudahan seluruh rangkaian acara kita malam ini akan terlaksana dengan lancar sesuai dengan harapan kita bersama. Baik, hadirin Bapak Ibu, segenap tamu dan undangan yang berbahagia, kita hadirkan deretan artis-artis terbaik Kabupaten Sumenep yang malam ini sudah siap untuk menjadi mitra penghibur bagi panjenengan semuanya. Ada Uci Maulidia, ada Putri Ayu, dan juga Laila Francisca. Kami hadirkan untuk Anda dengan sajian tembang Salam Sapa, tentunya bareng-bareng all artisnya Ramayana Musik Indo. Monggo, Uci Maulidia bersama Laila Francisca dan juga Putri Ayu. Terima kasih kerjasamanya untuk teman-teman soundman dari Ramayana Audio. Dan juga selamat bertugas teman-teman kameramen, tim kreatif dari Ramayana TV Media. Cinta merah, merah jambu. yang di hati. Aku tetap setia, tetap setia sampai mati. Cintaku hanya kamu, ah, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, ah, rindu hangat, hangat kuku. Oke, satu persembahan bareng-bareng all artis dari Ramayana Musik Indo sudah kami hadirkan untuk panjenengan semua, Bapak Ibu, hadirin segenap tamu dan undangan yang malam hari ini hadir di kediaman keluarga besar Bapak Misnan dan Ibu Ririn sekeluarga. Terima kasih kami ucapkan untuk segenap tamu undangan dan kami ucapkan selamat jalan yang sudah meninggalkan tempat acara. Atas nama keluarga besar dari Sohibul Hajat mengucapkan banyak terima kasih. Malam ini Anda telah berkenan hadir memenuhi undangan dari keluarga besar Sohibul Hajat, Bapak Misnan dan Ibu Ririn sekeluarga, dalam acara perayaan pesta pernikahan dari Muhammad Khofifi Alfiansah dan juga Tri Trisna Wardani Ningsih yang berbahagia sebagai raja dan ratu pada kesempatan malam hari ini. Juga ucapan salam hormat dan terima kasih tak lupa kami ucapkan kepada seluruh turut mengundang, terutama untuk Bapak Rinahwi Bosarung, Ketua Persatuan Grup Manding Timur, dan juga ada Edi Aril Manding Timur, ada Bapak Sumrawi, ada Bapak Ismail, Bapak Seni, Bapak Santoso, juga Bapak Farid bersama Bapak Yono, dan juga Bapak Sunaryo dan semua teman-teman dari Persatuan Putra Manding Timur. Dan juga tak lupa ucapan salam hormat kami dari keluarga besar Ramayana Musik Indo kepada yang terhormat Bapak Kades Satmito dan juga seluruh perangkat desa yang hadir malam ini, juga Bapak Kades Hasan, Batu Putih Laok, Bapak Nur Rahman, Apel Kuwa, Manding Timur, ada Bapak Deni, Apel Rekis, Manding Timur, ada Bapak Hayat, Apel Penusan, Batu Putih Laok, Bapak Madrai, dan juga Bapak Haji Ali Wafa Ervan, Kepala SDN Sergang, ada Bapak ABD A'la SPD, Batu Putih Laok, dan juga Bapak Dafi, Kepala Sekolah SDN Larangan Barma 2. Dan juga segenap teman-teman panitia, teman-teman kaula muda, baik di bagian tukang tuang kopi Anda yang ada di dapur, ibu-ibu, terutama juga untuk teman-teman yang malam ini dipercaya untuk mencatat dan juga sebagai bendahara, ada sekretaris yang juga dipercaya untuk merangkum seluruh undangan yang hadir malam ini. Kami ucapkan banyak terima kasih, ada Mas Holis bersama Mas Yanto Daldul yang juga malam ini dipercaya langsung oleh Sohibul Hajat untuk menerima dan mencatat seluruh undangan yang hadir, tentunya dalam kuitansi yang telah disediakan oleh Sohibul Hajat. Oke. Nyo'on sapora jhughân nyo'on èdhi dâ' sadhâjâ tan-tarètan, kong-langkong dâ' sadhâjâ keluarga besar dari Sohibul Hajat, èngghi ka'dinto Bapak Misnan sareng Ibu Ririn sakeluarga. Malem mangkèn dhân kaulâ nyo'on èdhi kaangghuy mapak ajunan kaangghuy apangghi sareng deretan artis-artis cantik dari Ramayana Musik Indo. Kong-langkong jhughân bersama hadirnya Uci Maulidia, ada Putri Ayu dan juga Laila Francisca. Uci, kita turun dulu ke pintu masuk. Kita jemput Sohibul Hajat untuk bergabung di sini bersama kita Ramayana Musik Indo. Ta' langkong nyo'on èdhi ka Rinahwi, langkong jhughân Pak Kalèbun Sasmito. Nyo'on èdhi bhâdhân kaulâ sasarengan malem mangkèn kaangghuy mapak Sohibul Hajat sè ka'dimma kaangghuy arangsar nojjhu panggung kahormatan dari Ramayana Musik Indo. Permisi, ta' langkong nyo'on èdhi jhughân cangkolang dâ' sadhâjâ tan-tarètan, kong-langkong dâ' pimpinan dari Persatuan Putra Manding Timur, sè molja tarètan Rinahwi Bosarung, Lamiri BHS. Sini, Dek Uci. Selamat bertugas, teman-teman kameramen kebanggaan dari Ramayana TV Media. Cangkolang, sadhâjâ bângaseppo, sadhâjâ terima tamu. Kamu saja yang di hati. dimma èpon, ka'dinto todus? Ka'dinto, Pak, kalèbun. Oh. Arèya tuan rumana, yâ. Arowa. Anèka, yâ. Arowa. Sè ka'dimma, Pak, anèka. Abit ta' pangghi, Pak, kalèbun, alhamdulillah. Malar moghâ kaghânjhâr bârâs salamet samè saè, jumambâr pangghâliyân, Pak, kalèbun. Ibu konè'è ghâllu kaadâ', kanthang dâri dinna' arèya tuan rumana Bapak Misnan bersama Ibu Ririn. Satèya engko' alako dhiyâ lagghuna kaonjhângan, adâ' enna' nèko Bunga Family kèya. Yuk, engko' ngonè'na Ibu lu, sapa? Ibu siapa? Ibu Ririn. Ibu Ririn. Ibu Ririn. Ibu Ririn. Ibu Ririn sè ka'dimma èpon? Kamma Bu Ririn? Oh, Masya Allah, cantik sekali, Umi. Amahkota bilâ tuan rumah, ta' iyâ, Lè'? Duh. Aku berdandan hanya untuk kamu. Aku bersolek hanya Stop dulu musiknya, stop dulu. Ah, pajhâjhâr ghâllu dinna' è kalabângan, jhâ' mènta apa tuan rumah man lèjhâr na' dhâggi' nyaman nabbhuwi dâ' lao. Ta' langkong jhughân nyo'on sapora cangkolang dâ' ghuru bhâdhân kaulâ sè molja Bapak Haji Ali Wafa Ervan sareng Ka' A'la. Bârâmma engko' kan ta' lèbât adâ', ghellâ' lèbât budi, polana bâdâ ghuru bâdâ dhiyâ engko' ngambâ' tamoy. Alhamdulillah, engko' lè'-kolè'. Apa, Lè'? Aèng. Dina kaca cadâ' essa'. Iyâ, èberri' kadâ' engko' yâ, èberri' kadâ'. Anyo'on lagu ponapa dâri ka'dinto? Ollè mèlè, Pak, mènta saronin saè. Mènta saronin, hadra saè. Drum band. Mènta banjari saè. Mènta napa, Pak? Kèng soro jhâ' jumpalit kaulâ kassa', Pak. Mon ghu ma' dâng-dângan bisa. Kor jhâ' jumpalit. Allang 10. Soro berri' tallang. Ghellung cècèr adâ' malatèna. Dina bungè jung bâ'ân, Lè'. Tinggal sè tallang lagghu' èpabâkkèla ka Bunga Family. Ya. Bâdâ Supriyatin lagghu' sè ngèjhunga èko. Iyâ, ta, Pak. Iyâ. Apa? Asmana, Pak? Sapa, sapa lah? Bapak Misnan. Bapak Misna. Bersama Ibu Ririn. Bulâ ta' matè, boy, dâri dhiyâ. Bulâ ta' matè. Ghun coma kalènger lapar berarti. Oh. Mas Didi, tegghu'aghi. Apa, Lè'? Engko' tako' èyobâ' syuting. Eh, dimma ollè bâ'na rèya? Lè', ollè. Ollè aè? Iyâ. Iyâ, dina bâ' dhiyâ. Oh. Dinna' bâ'ân. Aduh, sennengnga. Jhâ' acem-macem èperghem, arowa èperghem, èperghem, jhâ' ngoca' binè duwâ'. Bapak Misnan yâ. Enjâ', enjâ', lopot, lopot, bulâ ta' matè. Du, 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 du. Du Bapak Misnan sè èpèkkèrè. Sareng Bu Ririn torè ka panggung. Bulâ ta' matè, ghun coma pèra' kalènger. Ngèrèng Bapak Misnan bersama Ibu Ririn. Selamat datang, Kak Sahuri. Jâgâ polè. Ngèrèng, Pak Bun. Sè èpèkkèrè marghâna bulâ èmanèsa. Dhika sèttong, dhika sèttong cocok ka atè. Bulâ ta' matè, Lè', ghun pèra' coma kalènger. Pèra' kalènger. Ollè sakejjhâ', dhu bulâ ma' jâgâ polè. Apana sè jâgâ, Ka'? Sè èpèkkèrè, bilâ jâgâ laju ta' matè, arowa tandhâna. Mon sè odi', odi' polè. Ta' tè-matè, ra. Katorè longghu sadhâjâ tan-tarètan undangan sè salaghi' buru tandhung dâ' tempat ka'dinto. Kong-langkong jhughân ngatorraghi salamet dâteng sè molja Bapa' Indro sè dâri Aèng Merra. Bapa' Misnan, tuan rumahna, sareng Ibu Rere, nèko pon ongghâ ka attas panggung. Èyatorè dâ' sadhâjâ panitia, ènyo'ona ongghâ jhughân ka attas panggung. Oh, dâpa' la. Untuk all artis dari Ramayana Musik, Putri Ayu bersama Laila Francisca. Cangkolang Ka' Misnan nyo'on sapora, nèka sowara bânnè kal-pokal kèng jhât ta' kadâ' sakalè kèng è jâ-kajâ nèka, Ka'. Pojhur ghi' kellar amonyè karna sonna nyaman, Ka'. Bâdâ rè-karèna. Pojhur ghi' bâdâ rè-karèna, makè buru kaèlong ghâruwa, Pak. Bâ' iyâ, bâ' netep-netep ka engko' ghi' buru. Oh, iyâ, iyâ. Tandhâ pangèsto dâri Ka' Misnan. Arèya, iyâ. Lè'-kolè' rè aèng. Laila. Laila sè raddhin. Laila sè manis, dhika tadâ' bhândhingan. Aghi. Dhika palèng raddhin neng è saalam dhunnya. Laila, bân mongghun pèra' didi sè ngalem jhâ' pèra' ta' kèra bherri' lè'-kolè' kecuali Pak Misnan mènta lè'-kolè' engko' sè nyanyi. Iyâ. Ta' langkong dâ' sadhâjâ tan-tarètan mè' bâdâ sè kaèlangan kunci kontak nèka kontakka bâdâ è kaulâ ghi. Kontak Yamaha. Mè' bâdâ sè posang sè molè. Apa? Engko' satèya sangaja jhât akalambhi mèra. Arapa? Memperingati hari kemerdekaan. Oh, merdeka. Berarti mon merdeka rèya bârna mèra. Oh, oh. Engko' ngartè jhâ' bâ'na mènta'a sè mèra. Oh, iyâ. Aduh. Engko' mata minus, toro'. Engko' ma' akalambhi celleng, ghellâ' mènta sè bârna apa rèya? Ma' sè mèra èbâghi ka Umi, Pak. Boh. Tina, Pak Polong. Umi, iyâ, sè Umi. Berri' sèttong soro karo Omo' bhâi Ka' Misnan, ma' entara sèksa. Sèttong soro karo Omo' èkowa. Arèya, mon ka Bu Ririn laèn. Arèya engko' misalla morop 50, ollè 100. Coba porop, coba porop ka Bu Ririn. 50, porop 50 ollè 100. 100, coba, ya, mon kèra bâdâ poropan 50 ollè 100. Ya, syuting, ya, syuting, ya, kadhiyâ para jezum. Ya, engko' morop can 50. Sènga' lopot, mè' bâdâ 50 ollè 1000. Wah, kan? Engko' morop 50 ollè 100, sè dimma mara? Lam bulèn adina coro' noro', uji' bhâi ka dhibi' nèser. Iyâ. Laguna ponapa, Ka' Misnan? Ya. Laguna ponapa? Mèra Jambu. Oh, Mèra Jambu. Oh, iyâ, ya, mèra polè. Buru, buru, buka Mèra Jambu, pon. Pakoplo la sini. Panyaman. Major ya, Kang, kok ya beri sè mèra. Mènta gerigis laguna. Oh, gerigis. Entep, Pak. Mèra Jambu la marè ghi' buru pamokka' Mèra Jambu, dhâddhi beri gerigis ghâllu. Ta' langkong sadhâjâ tan-tarètan, utamaèpon sadhâjâ keluarga besar dari Sohibul Hajah, Bapak Misnan asareng Ibu Ririn, sareng sadhâjâ sana' bârâjâèpon, sadhâjâ kanca panitia sè bâdâ è dâpor, jhughân sè bâdâ è amper, sè bâdâ è tanèyan, sadhâjâna ngèrèng èyatorè kaangghuy maddhengngaghi kabhunga'an atas jhughân bâdâèpon lampa sè kalampa malem samangkèn. Èngghi ka'dinto, aropa'aghi pesta pernikahan Muhammad Khafifi Alfiansah sareng Tri Trisna Wardani Ningsih bersama Ramayana Musik Indo. Terima kasih, Abang. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wis yo wis, dong riko mikir sing guna. Ayo sedaya. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wis yo wis, hang dipikir apa kerasa. Aduh, udan gerimis. Saya suwe anter gluduke. Abu riko nangis. Apa tahan dirasakno? Ayo, Ramayana. Ayo, sedaya. Terima kasih banyak. Terima kasih, Mami. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wis yo wis, dong riko pikir sing guna. Ayo, Bunda. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wis yo wis, hang dipikir apa kerasa. Gerimis, aduh, udan gerimis. Saya suwe anter gluduke. Abu riko nangis. Apa tahan dirasakno? Terima kasih, ayo. Bosku. Asik. Goyang, Bunda. Persiapan goyang lagi, yuk. Kari manis, kurang manis, tambahi gula, Pak Bun. Wis yo wis, dong riko mikir sing guna. Ayo, ayo, kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wis yo wis, dong riko mikir kerasa. Eman, eman, duh, adi eman, eman. Kari seru, riko tangisan. Aduh, ojo wedi kelangan. Tujuh dosa bakal ngeliat. Ramayana. Yo, monggo, Bosku. Enak, sayang. Siap. Yo. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wis yo wis, dong riko pikir sing guna. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wis yo wis, hang dipikir apa kerasa. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wis yo wis, dong riko pikir sing guna. Ayo, Mas Imam. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wis yo wis, hang dipikir apa kerasa. Gerimis, aduh, udan gerimis. Saya suwe antar gludhuke. Abu riko nangis. Apa tahan dirasakno? Ja. Matur sakalangkong. Ja. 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 Aja. Ja. Ja. Terima kasih, Bu Ririn dan Bapak Terima kasih, Bapak Misnan, mator sakalangkong sareng sadhâjâ lo-bhâlâ, sadhâjâ tan-tarètan, sadhâjâ panitia, sadhâjâ panjhek, otabèpon sadhâjâ senoman, saè panjhek lakè' jhughân panjhek binè', sampon jhughân samè angabhunga madhengngaghi sèttong tandhâ kaèstowan, dâ' keluarga besar dari Bapak Misnan sareng Èbhu Ririn sakeluarga. Jhughân ngatorraghi mator sakalangkong dâ' sè molja mènangka aropa'aghi mastekana Dhisa Manding Tèmor sè molja Bapak Lora Kalèbun Sasmito. Sè jhughân malem mangkèn ampon sami-sami madhângngaghi kabhunga'an dâ' keluarga besar dari Sohibul Hajah. Jhughân ngatorraghi selamat datang dâ' sadhâjâ tan-tarètan undangan sè ampon sami rabu tor alongghu, kong-langkong sè molja Bapak Iro, Wak Bâdât, tarètan Sahuri, ada Sudi Sanjaya bersama Kak Dura, tor jhughân ngatorraghi selamat datang dâ' sè molja tarètan Hosen. Bârâs dhika, Sen. Alhamdulillah. Mator sakalangkong atas sadhâjâ pangèsto rabuna, ajunan sadhâjâ nyo'on sapora manabi ta' kasebbhut sèttong-sèttong amarghâ tamoy ka'dinto bânnya' malem mangkèn, dhâddhi tabâtes kalabân pangaonèngan bhâdhân kaulâ dâ' sadhâjâna. Mator sakalangkong sè ampon rabu alongghu jhughân nyo'on sapora sè ta' kasebbhut lagi. Jhughân sadhâjâ tarèma tamu, sadhâjâ bângaseppo, tor jhughân sadhâjâ tan-tarètan sè ampon sami apol-kompol malem mangkèn, menyambut hadirnya para tamu dan undangan sè ampon ngèstowaghi rabu alongghu di kediaman keluarga besar Sohibul Hajah, èngghi ka'dinto Bapak Misnan sareng Èbhu Ririn sakeluarga. Laila, yuk noro' engko', Lè'. Mènta arahan dhâggi' ka ca-kanca panitia sè bâdâ è tengnga. Apa abâliyâ ka kalabângan, apa ngala'a tamoy, apa ngala'a sè kemma'an, mènta pètodhu. Mallè ta' kalèrowan. Dhâggi' tanya'aghi kèya ka tuan rumah, mè' pangantanna mè' tèmanga satèya, apa mè' tèmanga lagghuna, èwo. Oh, mon lagghuna ngèjhung satèya nyanyi ta' iyâ? Iyâ. Laila? Iya, Mas. Ayo, Lè'. Damar, ya. Atur bârâs, wi. Bârâs, wi. Bulâ kadhi kalebur ka songodda, ya. Sè ngakenneng sèwa, èsèwa sasèbo' sabâ' kadhi' bulâ. Yan, bulâ nyèwa songot dina atur satogel, èsabâ' kadhi' bulâ. Èdhiyâ, empon nyèwa dessa' ghâllu. Dessa' ghâllu èko, Lè'. Marè atanyanga. Ghibâ anyanyi ngèsem teka' sakonè' ma' ta' sè ghudhuson bâ'na mon rèng Manding Tèmor. Wah, ènga' apel hayat, ngèsem makè ju'-hoju'. Atorraghi selamat datang sadhâjâ tan-tarètan undangan sè salaghi' buru tandhuk dâ' tempat ka'dinto. Ngèrèng longghu larès, longghu larès sadhâjâ. Palèbât ghâllu, Lè', palèbât ghâllu. Iyâ. Karè manis, kurang manis tambahi. Ah, lambâ'na kèya, ta' anapa. Ah, marè tuan rumah ca'na Pa' Kalèbun soro bhisan ghâllu, parkara marè bhisan dhâggi' Pa' Kalèbun ta' arapa. Nèka bhisan. Dâri Jhâbâ Tengnga, ta'? Ndak tahu bahasa Madura berarti, Pak, ya? Ndak tahu, ndak ngerti bahasa Madura. Pakai bahasa Indonesia. Selamat malam. Mohon izin kami dari organisasi Ramayana Musik Indo, mohon maaf Bapak atas nama keluarga besar Sohibul Hajah, karena mungkin tradisi kami antara Madura dan Jawa Tengah itu berbeda, dan inilah tradisi kami. Jadi atas semua perbedaan yang ada, kami mohon maaf atas nama keluarga besar dari Sohibul Hajah, Bapak Misnan bersama Ibu Ririn sekeluarga. Ibu ada di mana, Bapak? Ada di pintu masuk, Pak, ya? Ya, ada di pintu bagian barat. Ayo, kita jemput Ibu dulu. Abahas, jhâ' rèng sarèna orèng dinna' ta' tao ka Madhurâ sè dâri Jhâbâ. Ibu Murtiningsih yang mana? Wah, ini dia. Ibunya cantik dari Jawa Tengah, Bu, ya. Sini, Dek. Laila. Jemput ibunya dulu. Bawa barang-barang ke sana. Masuk di pintu bagian timur. Izin, Ibu, ya. Lewat mana, Mas Didi? Itu betul sudah, betul. Betul. Ayo, dari pintu masuk sebelah timur, Ibu. Mohon maaf, Ibu, ya. Mohon maaf. Ayo kita bawa dulu. Ma' bâdâ Pa' Mattaha dâ' enna' rèya. Ca'na sè Pa' Mattaha, caca ajâriyâ. Ngabâs bhâi kowa. Ayu, toro'aghi, ghibâ kadâ' essa' kèya. Mator sakalangkong sadhâjâ tan-tarètan undangan sè ampon ngèstowaghi rabu alongghu. Pak Apel, selamat jalan. Mari, Bapak, kita menuju panggung, Bapak, sama Ibu. Yuk, gandeng-gandeng kamu di sana sebelah kanan. Tolong digandeng karena itu jauh dari Jawa Tengah. Takut ndak ngerti tradisi kita. Bulâ nemmo bhisan, Yan, jhâu dâri Jhâbâ Tengnga, Yan. Mon è ka Jhâbâ Tengnga buru. Anèko sè pèkkèrè bulâ ta' tao sakalè ka caca Jhâbâ. Sini, Bapak, di tengah. Ya. Enjâ' mèkkèrè Vian, dhu, bâjâ apa sè dâpa' ka Jhâbâ Tengnga, mongghu? Bâjâ apa sè nyèrang dâpa' ka Jhâbâ Tengnga, Cong? Ya Allah. Inilah yang namanya cinta, penuh dengan rahasia. Ya, nggak apa-apa, namanya jodoh, Mas Didi. Madhurâ ka Jhâbâ Tengnga dâpa' è kowa. Yuk, all artis. Arèya bârâmma sè mènta lè'-kolè' jhâ' rèng pas ta' tao. Ta' dhâddhi sè nyawa, yâ bârâmma. Ca'na sè kalabângan, Pandu jârèya ta' tao jhâ' dhi kowa. Pas mengko' masa', Pak, mènta uang kulit-kulit dhi kowa. Jhâbâ Tengnga, jhâ' atanya bâ'na ta' tao ka caca Jhâbâ kèya. Padâ bân engko' padâ posangan. Dari Jawa Tengah. Dari Tegal. Itu dari Tegal. Tegal, Pak, ya? Oh. Dikasih tahu dulu, Mas Didi. Dari Pangkah Tegal, Jawa Tengah. Itu dari Tegal. Kalau kita kan dari Bandung, Ibu Dia. Bapak, ini gini nih, Pak. Oh, tolong, Pak. Oh, ini rèng serrèna bhisan ghi' ta' paham aturan main. Bapak mau ngasih juga? Maka èberri' tuan rumah 100 soro kampaè. Ibu mau ngasih juga? Ta' langkong na'-kana' penyanyi, mon bâdâ pèssè jhâ' ma'-tama', bâgiyân tako' akalèrowan. Oh, ndak, ndak mau ngasih ke saya. Saghâmi' ibuwân. Iya, iya. Atau Sawer dâgghi'. Tapi ibu nyawer ya ke saya. Oh, iya. Pak Mis, nanti ndak mau nyawer duluan yang merah satu. DP, kalau ngambil sepeda motor, Bu, tanda tangan sama DP 100. Jhâ' paksa, mè' tadâ' kanggo samolè. Nggak bawa uang. Jhâbâ Tengnga jhâu, mon dâri Sumenep ka Jhâbâ Tengnga ta' ngennèng sothok motor. Nyawer aja, nyawer aja. Nyawera, mon èsothok ta' dâpa'. Iya, iya, iya. Arèya lalakonna Vian. Monggo. Lagunya apa, Bu? Bebas, ngghi, ngghi. Judulnya Bebas? Oh, enggak, bebas. Oh, lagunya Bebas. Tak kirain judulnya Bebas. Jangan nyanyi Madura, jangan nyanyi Madura. Kan bâdâ lagu Bebas, Roy. Bebas aku bebas dari Mau yang slow atau yang kucak? Apa? Apana kucak, Bu? Mon kocak kan Madurana, bahasa Indonesiana kucak. Bânnè kucak, lorga. San-mèsan salbut, sakalè. Ya. Mungkin Ibu ada lagu kenangan dulu, menunggu atau apa gitu, lagunya apa? Lagu nostalgia, Ibu. Ndak ada? Ndak ada. Sudah, terserah, Nak, ya. Lagunya terserah, bebas, Nak. Ayo, kantang, Nak, nèser mello, Nak, mello. Enjâ' Yayan ma' lako ngakana malolo, è. Aè kèrè. Atanya ka Vian lagi, engko' atanya resep bo ka Vian, ma' bisa nemmo orèng Jhâbâ Tengnga, ko'. Iya, tak kasih lagu Jawa ya, Ibu, ya. Iya. sing malah ngilang. Ra pengen liyane, pengenku siji mong kowe, kenyataane dudu aku ning jero atimu. Isih sok kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni. Kabayang-bayang nganti kegowo ngimpi. Iso gawe nyaman, ra jaminan duweni atimu. Koyo lagi wingi, awak dhewe iso ngobrol tekan wengi. Rasa sliramu wong sing paling gemati. Terima kasih. Ora nyangka kowe sing paling larani. Ramayana. Goyang Bunda, sing sawer aman. Asik. Makasih. Goyang lagi, yo. Ayo, Mas. Rapene. Makasih, Om. Liyane pengenku siji mong kowe, kenyataane dudu aku ning jero atimu. Ayo, punya. Isu. Ya, terima kasih segenap keluarga besar pihak besan dari keluarga besar Bapak Muhammad Arifin MZ dan Ibu Murtiningsih yang berasal dari Pangkah Tegal, Jawa Tengah, yang sudah bergabung bersama kami malam ini di atas panggungnya Ramayana Musik Indo, tentunya dalam satu momen bahagia, merupakan pesta cinta dari sepasang kekasih yang sudah bersanding malam ini. Ada Muhammad Khofifi Alfiansyah yang merupakan putra kebanggaan dari Bapak Misnan dan Ibu Ririn yang telah menjadi pasangan bagi Tri Trisna Wardaniningsih yang merupakan putri kebanggaan dari Bapak Muhammad Arifin MZ dan Ibu Murtiningsih sekeluarga. Kita lanjutkan kembali acara kita malam ini, tentunya untuk kembali menghadirkan sederet artis kebanggaan Kabupaten Sumenep yang malam ini sudah melengkapi perjalanan dari Ramayana Musik Indo. Ada Putri Ayu. Monggo, Putri Ayu. Kamu mau di sini atau mau ke pintu masuk? Kalau di sini ada undangan, di pintu masuk ada Pak Klebun. Pintu masuk dulu. Pak Klebun dulu berarti ya. Iya. Yuk, musik mainkan. Cangkolang Kak Rina wi. Mon satèya engko' parcajâ jhâ' Rina wi jhâ' rèng asarong, jhâ' rèng asarongan. Jangan cepat-cepat, Putri Ayu. Kamu yang lama. Aku ketinggalan di belakang jauh. Sini ikut. Sing endi, sing endi? Permisi, Pak Kalebun. Palanjang. Sama Nyonya. Ibu. Atanya ka Pak Kalebun, Bu Kalebun bâdâ ka'dimma? Bu Kalebun bâdâ ka'dimma? Ada di sana. Panggil dulu Bu Kalebunnya juga biar ikut ke sana. Bu Kalebun. Nyo'on sapora, Bu Kalebun, dân kaulâ kapakon dâri Pak Kalebun kaangghuy mapak ajunan Bu Kalebun nojjhu panggung kehormatan dâri Ramayana Musik, Bu Kalebun. Bu Kalebun bâdâ ka'dimmaèpon? Ah, ka'dinto. Bu Kalebun. Ngèrèng, Bu Kalebun, lewat sana. Ngèrèng. Kamu lewat depan, aku di belakang aja. Monggo, Ibu. Siap. Bilâ ka rèng Madhurâ, bâ'na caca Jhâbâ, buru orèng Jhâbâ ta' caca Madhurâ. Ayo, ghibâ, Lè'. Ghibâ dessa', Lè'. Ka' Misnan, kaulâ mangkèn onèng mon tradisi Jhâbâ, ghi' buru tradisi Jhâbâ bhidhâ sareng Madhurâ, Pak Misnan. Manabi sè Madhurâ biyasana ibu sè neggu' tas, bapa' sè nyawèr. Rèng-sarèna sè Jhâbâ mangkèn laèn tradisi, bapa' neggu' tas, ibu sè nyawèr. Rowa. Ta' langkong, Lè' Fian, attas sapa rajâ sè dhâddhi tokang sawèr, kowa. Monggo, Pak Bun. Ngèrèng Bu Kalebun sareng Pak Kalebun. Yuk, kamu juga di depan di sampingnya Pak Kalebun, aku di sini di belakang. Di sini kamu, kanannya Pak Kalebun. Para rabu, sapatro anom, sadhâjâ tan-tarètan, onjhângan tor sadhâjâ bhâlâ tangghâ, sadhâjâ ca-kancapan itiya, kong-langkong sadhâjâ maghârsarè di Sampanding Tèmor. È sa'at malem samangkèn dhân kaulâ ampon asareng sareng sè molja tor sè parjhughâ. Sè molja Mas Lora kalèbun Sasmito, mènangka aropa'aghi kon-konan Lora kalèbun sè jumenneng mangkobhumè di Sampanding Tèmor, jhughân kalabân pangagem jungjung dârâjhât sè agem malem mangkèn. Tanto ka'dinto bhâkal dhâddhi kasampornaan dâ' keluarga besar dari Sohibul Hajah, èngghi ka'dinto Bapak Misnan sareng Ibu Ririn sakeluarga. All artis. Yuk, all artis. Uci Maulidia bersama Laila. Kèrèng kaator dâ' sè molja, Bapak kalèbun sareng sadhâjâ tan-tarètan sadhâjâ, kong-langkong sadhâjâ tan-tarètan Pemdes Manding Tèmor sè jhughân malem mangkèn ampon samè rabu alongghu. Kaator dâ' sadhâjâna kong-langkong sadhâjâ pel-apel otabâèpon Pa' Kampong tèngghi. Kaur, tor jhughân Kadus sareng sadhâjâ kat-perangkat sè laèn sè bâdâ è tempat ka'dinto malem mangkèn. Sadhiyâ kaangghuy jhughân bergabung, kaangghuy nyampornaè bâdâna tarèka malem mangkèn asareng sè molja Bapak kalèbun Sasmito, mènangka Lora kalèbun di Sampanding Tèmor. Uci, apa laguna ca'na, Lè'? Ètemmo laguna, la, yâ? Mènta'a Madhurâ sè lebur. Mènta Madhurâ sè lebur? Apa Madhurâ sè lebur, Lè'? Oke. Pak Kalèbun mènta lagu sarobân, pokok sè penting versina versi DJ, ko. Ta' langkong sadhâjâ tan-tarètan Manding Tèmor sè bâdâ è dâpor. Bâgiyân sè notta' kopi, bâgiyân panasè'an, sadhâjâ sè nganga' kowa jhughân. Bâgiyân panjhâk, Surahmat bâdâ è dissa' ca'na engko' molè bâdâna bâdâ è dâpor, è. Arèya kalèbunna, Mat, sè ècapo', Mat. Jhâ' ju-jhâu, Mat. Sudah ku mencintaimu, luas sudah sabarku untukmu. Walau kau acuh tak acuh selama ini kepada diriku. Siapa baru, Bu? Terima kasih. Semua ku korbankan untukmu. Ku berjuang pertahankanmu. Namun sedikit dirimu tak menghargai cintaku padamu. Kini setelah ku temukan dia, mau terima aku apa adanya. Dia yang mengobati luka. Maafkan sayang, ku duakan cinta. Aku hianati karena salahmu sendiri. Tak pernah menghargai cinta. warga-warganya. Mading Ramayana. Asik, makasih ya, Kak. Setelah kutemukan dia, mau terima sampai aku apa habis adanya. Ia yang mengobati luka. Maafkan sayang, kuduakan cinta. Aku hianati karena salah sendiri. Tak pernah menghargai cinta yang aku beri. Asik, asik, asik. Jangan kau sesali. Kini aku berpaling hati. Hidup bersamamu tak sanggup lagi kujalani. Makasih ya, Bang. Ayo. Ayo. Asik, asik. Pak Kalebu. Terima kasih. Ayo, Mami. Ayo, Mas. Ini setelah kutemukan dia. Goyang, Mi. Mau terima aku apa adanya. Dia yang mengobati luka. Maafkan saya, kuduakan cinta. Aku hianati karena salahku sendiri. Tak pernah menghargai cinta yang aku beri. Jangan kau sesali, kini aku berpaling hati. Hidup bersamamu tak sanggup lagi kujalani. Lanjut lagi. Monggo, bosku. Ajar mami-mami cantik, warga Manding Tèmor. Bersama Pak Kalebu. Asik. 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 kutemukan dia. Mau terima aku apa adanya. Sawer apa? Dia yang mengobati luka. Maafkan saya, kuli makan cinta. Aku hianati karena salahku sendiri. Tak pernah menghargai. Makasih. Cinta yang aku beri. Jangan kau sesali, kini aku berbalik hati. Hidup bersamamu tak sanggup lagi kujalani. Aku hianati karena salahku sendiri. Tak pernah menghargai cinta yang aku beri. Jangan kau sesali. Terima kasih. Kini aku berbalik hati. Hidup bersamamu tak sanggup lagi kujalani. Sawer, Pak Bu. Hidup bersamamu tak sanggup lagi kujalani. Terima kasih. Adâ'. Adâ' lopot, bâgiyâ ka panjhâk bân salendang-salendang ngala ongghu. Mator sakalangkong Pa' Kalèbun sareng Bu Kalèbun sareng sadhâjâ maghâr sarè'èpon kompak malem mangkèn. Kong-langkong jhughân wa' bâdâ tarètan Ali. Sabbhâr tèghâ. Atorraghi mator sakalangkong sadhâjâ tan-tarètan maghâr sarè Dhisa Manding Tèmor, atas sadhâjâ pangèstona dâ' bhâdhân kaulâ sakanca'an. Apa rèya, kana'? Èngghi. Mator sakalangkong atas sadhâjâ pangèstona dâ' bhâdhân kaulâ sakanca'an, sadhâjâ tan-tarètan maghâr sarè Manding Tèmor, tor jhughân sadhâjâ panjhâk, saè panjhâk lakè', panjhâk binè', sè ampon sami-sami èsto kompak malem mangkèn, madhângngaghi kaèstowan dâ' Ramayana Musik Indo, kong-langkong dâ' sè molja tarètan Zuhdi Rolis Ramayana. Malem mangkèn jhughân kerja bareng bersama Ramayana Sound System yang merupakan salah satu audio terbaik yang kami miliki, tentunya bersama hadirnya tarètan Aspan Kamaru. Mon ta' èsebbhut Kamaruna lagghuna tako' ghering, ta' nèng ajoghi'i nèng è dhiyâ. Tor jhughân ngatorè onèng dâ' sadhâjâ tan-tarètan bahwa di tempat ini besok akan diadakan juga kemasan acara yang seperti ini dengan hiburan Bunga Family. Teppa', Wi? Asareng sinden Ida Kendil bersama Supriyatin. Tor jhughân bersama juru gelandang tarètan Yanto sè ta' nyèksa. Yang pasti juga bersama teman-teman dari Ramayana Audio, Ramayana TV Media, ada Ulfa Jaya sè maposangan. Yuk, lanjut lagi. Uci Maulidia. Tuan rumah marè, bhisan marè, Pa' Kalèbun marè, berarti karè katowa grup sè ta' marè. Pong-pong semma' ta' osa ajhâlân ka jhâuna, wa' bâdâ jhârâghânna sarong. Tarètan Rinahwi, bos sarong Lamiri BHS, mangkèn ngangghuy Donggala. Engko' cocok mon bos sarong asarongan, kèng sè lopot dâri judul, mon bâdâ jhârâghân sarong acalana'an, ta' sasowai bân judulla. Adhi'na Rinahwi pabâkkèl ka Pa' Mudahlan, Pa' Mudahlan aberri' sorat cinta. Ma' lakè'an sè aberri' sorat cinta, ma' ta' binè'an aberri' sorat cinta ka engko', yâ. Apa rèya sè soro bocah? Bismillahirrahmanirrahim, Bapa' Mudahlan Manding Tèmor, bos rantè tèmon. Bâjâ ambi ma' èkabâlâ jhâ' jhârâghânna rantè, jhârâghânna tèmon. Adâ' cabbhi. Yâ, Lè', Pa' Mudahlan, Lè'. Larang satèya rantè. Bâkkèlla Rinahwi jhârâghânna sarong. Oh, request, request. Nambâi lokah. Nambâi lokah. Arowa. Tao bâ'na laguna? Nambâi. Arèya bânnè nambâi. Nambâi lokah. Nambâi. Nambâi. Lè'. Pa' Sudahnan lebur ka poro. Bâdâ pagghun, bâdâ patennang. Iyâ, Lè', Uci'. Urusan lagu dhâggi' di-budi, Pak Mudahnan pajâgâ kaadâ'. Hei! Arèya lima langkah, Gun, yâ. Mas Didi, lima langkah, Gun. Lima langkah, tong, dua, tello', empa', lèma'. Tuh. Napa' la, napa'? Selamat jalan para undangan yang meninggalkan tempat acara. Kak Dura mator sakalangkong. Kak Sahuri juga mator sakalangkong. È dimma Kak Mudahlan? È diyâ. Ma' nyarè sè lega kennengngan, yâ. Up, up, up. Mon ca'na legana kennengngan, masè Pak Mudahlan cora' ajuliyâ satèya. Bâ jhâ' rèng è adâ'na panggung ta' cocok, ngallèng korang lega èko. Yâ, dâssa' mayu' kalegghâ'ân. Ayo, jhunga. Ayo, Laila, Francisca bersama Putri Ayu. Lemma supat rowa budi, Lai. Bâdâ. Oh, bisa, Pak, bisa. Laguna nambâi loka versi Ranizar. Ranizar, oh. Pat, Pat, Supat, èolok tamoy, Pat. Supat. Wa, wa, èolok tamoy. Mara papèssè. Ah, bâdâ. Ghântè'è Joko Tingkir èko laguna, Lè'. Joko Tingkir, iyâ. Anu, tako' nangis engko' aberruy dhâggi'ân. Kennengngan nyarè sè lega, lagu nyarè sè seddhi. Dhâddhi aku serra, wè. Nyaman nangis pas lur-guluran dhiyâ. Duh, Pak Mudahlan nemmo lakon. Ayu neng dhiyâ, Tep Desa. Bâdâ syuting, maso' TV, siaran langsung Ramayana TV Media. Dimma bârâ', Pak? Masya Allah, Tep Kadojo. Iyâ. La ilaha illallah. Sih. Ma' ko' sè jâgâ bâ'na jâ' rèng. Ta' kèra ko' sè lowang. Iyâ. Uci', kancaè, Ci'. Putri Ayu jâgâ. Sih. Bân mon toju' bân Pak Mudahlan jâgâ, tapè toju' bân engko' ta' jâgâ. Kèng mon bângal jâgâ toju' bân engko' satèya. Molèya engko'. Mara jâgâ. Toju' dhiyâ engko'. Kèng jâ' nyeddhing. Arè padâ bhâtal ghullu. Ayu atahlil pasti. Laguna Joko Tingkir. Para rabu seppo tanom sè samè molja, malem mangkèn Bapak Mudahlan mènangka bâkkèl dâri tarètan Rinahwi Jhârâghân Sarong, Lamiri PHS, kasokan sèttong tembhâng kalabân bul-ombul Joko Tingkir ngènom dâwât. Bâdâ dâwât dinna', yâ? Oh, ngènom cindul. Ayo. Arèya, arèya mon ca'na dâri panondu'na orèng entara akad nikah, wae. Angkahtuka wa zawwajtuka makhtubatakal mausuna. Tèya kan tokang makabin kèya. dipikir ngombè dawet, jhâ' dipikir maraè mola, jhâ' dipikir ngombè kapaè, maca bungkul nutut kakè' laèn. Pantang mundur terros nyambut ghâbây, terro bulâ jhâ' ajhâmowa. Ajhâ-mojhâi terrong potè, terro bulâ dhu atemmowa, atemmo bâri' la kerrong polè. Atemmo bâri' la kerrong polè. Ayo, Mas. Roko' klobot neng ngisor wit mlinjo, palèng abot nèngghâl ana' bhojo. Tuku donat neng Kalimantan, tetep semangat kanggo masa depan, tetep semangat kanggo masa depan. Ghudhâng pèkkèr, ghudhâng ghoro, jhâ' dipèkkèr arep kuliah, mangan jamur, mangan koro. Aku jujur kowe ra parcajâ, aku jujur kowe ra parcajâ. Se! Ramayana, se! Ayo, Abah. Palèng nyaman jhuko' mie, palèng nyaman ajâm potong, mon ta' nyaman palèng nyaman. Ayo. Ngampong, ollè nyaman, ollè nang ngampong. Topèk jamur nggone bawake, pantang mundur terros nyambut gawe, pantang mundur terros nyambut gawe. Jhâ' nakanan jhuko' pèndhâng, jhuko' pèndhâng bânnya' tolangnga. Jhâ' alakèyan orèng ghântheng, orèng ghântheng bânnya' otangnga. Orèng ghântheng bânnya' otangnga. Palèng abot nèngghâl ana' bhojo, toko donat neng Kalimantan. Tetep semangat kanggo masa depan, tetep semangat kanggo masa depan. Ghudhâng mèkkèr, ghudhâng koro, jhâ' dipèkkèr arep mellèya, mangan jamur, mangan Cekak, cekak, cekak. Aku jujur kowe ra parcajâ, aku jujur kowe ra parcajâ. Se! Asik. Yo. Asik. Ger-ogeran kaju manis, jeng-lejjengan daun nangka, ger-pèkkèran dhu sambi nangis, jeng-bejjengan èsangkutika, jeng-bejjengan èsangkutika. Takatajen molong nabur naè, montè sandhâ' dhu kembhângnga, sanajjân bulâ mabânnè, è atè tadâ' angghânna, è atè tadâ' angghânna. Palèng abot nèngghâl ana' bhojo, toko donat neng Kalimantan, tetep semangat. Mator sakalangkong Bapa' Mudahlan, Jhârâghânna Tèmon. Jhâ' maè kabâlâ ra pagghun Jhârâghân Tèmon. Dâ' emma la orèng ngakana' selendang ko' ta' noro'è. Arèya' selendang èpabâli. Èpabâli. Eppo', morop 100 lowang 10. Alèng-lèng ollè satanèyan. Oh, sip, ces ghâllu. Nah, ro, cocok Pa' Mudahlan, mandhâr tapangghi polè, tangghi Pa' Mudahlan. Dhâr parèngana padâ bârâs salamet lanjhâng omor, taon dâteng lè pangghi polè, kowa. Terima kasih. Kita menuju deretan yang lain, teman-teman panitia yang masih setia bersama kami di sini. Kita kembali bergabung bersama hadirnya Laila Francisca. Laila. Cek. Atorraghi selamat datang sadhâjâ tan-tarètan undangan sè salaghi' buru tandhung dâ' tempat ka'dinto, ngèrèng longghu larès sadhâjâ. Paterros laguna sè buru, Lè', nyaman lagu buru, Lè'. Laguna Joko Tingkir rèko. Ma' tao ra Pa' Mudahlan ka Joko Tingkir, rongko. Selamat datang Ustadz Hasan Sanuri. Dhika apowasa saronto ghâjâ? Apowasa. Yuk, noro' ka labâng. Ser-geseran du obi manis, jeng-lanjengan dâunna nangka, ker-pèkkèran du atè nangis, jeng-bâjengan sangghu Laila, jeng-bâjengan sangghu Laila. Selamat datang. Lalangkong nyonèdi Ka' Dâbi. Dina dâggi' Ka' Sumrawi dâggi'. Ka' Sumrawi marèna. Adâ' ghighirân, adâ' dhusonan. Marghâ mangkèn pon dâpa' ka bâktona, dâpa' ka parlona, artèna kodhu kala' napa bâdâna. Soko èsengnga' roko' la, ma' roko' tao nyengnga' kèya. Ibu ada di mana? Ada di sini, Bapak. Ibu siapa namanya? Ibu Halimah. Ah, konè'è ghâllu Ibu Halimah. Ah, yang mana Ibu Halimah? Ibu Halimah. Dhu Halimah sè raddhin, pottrana Bapa' Mudin. Iyâ, Lè', donna', Lè'. Engko' todus sè ngonè'na Bu Halimah, Bu Halimah rèya bâbinè', engko' lalakè'. Mè' ngonè'an dhibi', Mas. Bu Halimah yang mana? Ah, ngèrèng. Yantos. Yantos sareng Pak Dâbi. Pottrana Bapa' Mudin, kenangan yang indah serta terukir di mata. Asik. Ayo, ghi' bâdâ essa' lèng-lèng lèbât Labâng Tèmor. Monggo, Ibu. Selamat menikmati hidangan bagi ibu-ibu yang tengah menikmati hidangan dari Sohibul Hajah. Ngatorè saè sadhâjâna, nyo'on sapora sadhâjâ kakorangan dari Sohibul Hajah, karena ka'dinto ampon aropa'aghi batas kemampuan dari keluarga besar Sohibul Hajah ka'dinto. Ngèrèng kaator Bapak Dâbi bersama Ibu Halimah. Kaangghuy sami nojjhu panggung kehormatan dari Ramayana Musik Indo. Torè, Bapak. Nèka bâdâ Bapa' Dâbi, jhughân bâdâ Ibu Halimah. Orèng adu cè' manissa, pamisemma cè' patotta, pamisemma cè' patotta. Arèya bâdâ marèna. Selamat datang juga untuk Bapak Haji Asgari. Ajhujhuluk sè rupil è kowa. Ma' bâdâ tan-tarètan sè dâri Tamidung apa rèya, è? Ustadz Hasan Sanuri bersama tarètan Dinar sè cakar maot. Jhâ' la-ila ma' lako neggu' obu'na, ko' bilâ bâbinè' pas ampon neggu' obu' bâriyâ-bâriyâ, rowa ta' kellar sè pèkkèranna dhâggi'ân bilâ molè, ko'. Makè tèdung ampon terngiyang-ngiyang, ko'. Laguèpon ponapa, Bapa'? Sarombân. Laguna Sarombân. Ta' nasa nyanyiyâ. Bâ' Uci' dâ' emma la kana'? Oh, bâdâ è budi. Iyâ, pamarè ghâllu, Lè', pamarè ghâllu. Bapa' bâdâ lè'-kolè'naghi. Jiyâ ghâri' yâ karjâ'â, tangghâl bârâmpa karjâ nonggu jârèya kana'? Bâdâ. Tangghâl 1. Bulân bârâmpa, Ka'? Tangghâl 1 bulân 10, marèna bâdâ calon karjâ, Haji Asgari sè akarjâ'â, mènangka aropa'aghi toko bangunan bârisa. Yang butuh alat-alat bangunan lengkap, tamaso' moso keramik bân labâng-labângnga, langsung hubungi beliau. Ta' saèkeddhân bhâi, Pa'. Bâh, atèya sè kakalabângan rèkenna powasa engko', yâ. Engko' andi' ana' kè engko' sè bâlânjhâ susu, bân mènta, Mas, engko' ollè moso putri. Yâ, dinah ta' arapa, mola ta' mèlo ta' andi' bâgiyân kèng ta' andi' rajhekkè ka jârèya, tèyaè. Berri', Pa', mè' nangès, Pa'. Oh, mènta lagu Matèya Manjheng, Mas. Mon laguna Matèya Manjheng, lagu Madhurâ'ân sè nyaman. Ayo. Oh, Pak Haji mènta lagu Kawin Kontrak. Ibu mènta Matèya Manjheng, Mbak. Ibu mènta Matèya Manjheng, Pak Hajina mènta Kawin Kontrak. Yâ, abinè manjheng sambi kontrak, matè manjheng sambi kontrak. Lebbi bhâghus dhu bulâ nyènglang, ta' ngatèla'a dhika abhâreng bân sè towa. Aèng mata bâng-rembâng, ngabâs dhika neng-senneng, ta' kowat bulâ mandheng, rassa mantèyang manjheng, malo rassa atè, bulâ sala ngartè'è, ngarep mabhunga atè, tapè masakè' atè, malo rassa atè, bulâ sala ngartè'è, ngarep mabhunga atè, tapè masakè' atè. Ramayana. Ayo. Mator sakalangkong, Nyi. Asik. Tèmbhângnga nèka lebbi bhâghus dhu bulâ buta, ta' ngatèla'a dhika asandhing bân lakèna, aèng mata bâng-rembâng, ngabâs dhika neng-senneng, ta' kowat bulâ mandheng, rassa mantèyang manjheng, malo rassa atè, bulâ sala ngartè'è, ngarep mabhunga atè, tapè masakè' atè, malo rassa atè, bulâ sala ngartè'è, ngarep mabhunga atè, tapè masakè' atè. Goyang, goyang. Karna mon calon karjâ biyasana lakar pacapo' kaadâ' ta' iyâ, Lè'? Ma' ta' abhâreng Sudi, jhâ' rèng Sudi buru molè dinna' ghi' buru. Penjung tapa sampor saterrossèpon ampon atangkèdhâ sè molja tor sè parjhughâ, Bapa' As'ari, artèèpon jhughân Bapa' Asgari Rubil, mènangka jhârâghân toko bangunan barisan kalabân lengkap sè ampon èsadhiyâ'aghi. Sènga' orèng è budiyânna jhâ' nyorot-nyorot. Mon sè abângona soro jhâ' pot-rèpot langsung dâteng ka pasar barisan. Ta' osa messen nèkowa, langsung èsadhiyâ'aghi rantana makè bân labâng-labângnga siap èpatopo. Arowa. Tina jhâ' kasa'an ka sè laèn, mayu' mènta saratosan ka Pa' Asgari. Sè laèn jhâ' berri'. Calon karjâ ta' osa porop bâgi bungkolan. Jasari, bâdâ pessen dâri Rinahwi, monna karjâ'â sarong soro mellè sè songkèt èkowa. Iyâ, dhi' Rinahwi mellè nyaman ajhuwâl lagghuna. Mon sè la mèrè, arghâna bâdâ sè 1005 ro la ghântheng. Ta' iyâ, wè? Oh, ghântheng bilâ sè 1005 dhi'na Rinahwi. Laila? Sini, Laila. Laguna lagu ponapa? Laguna Toman. Toman, Lè' Isal. Toman, andi' lakè ghi' apacaran. Toman, andi' binè ghi' bur-leburan. Bâ' ka a'la ma' buru ka di-budina pangantan, dhi. Ma' buru ka budina kowadhi. Aroko' ghâllu, yâ, kowa. Anyanyi dhibi', Ka'. Dhu, calon karjâ nompangana nyanyi malem mangkèn. Bilâ dâpa' ka bâktona Ka' Misnan soro anyanyi kèya. Aro, anompangè. Ka' Jas Gari nompangè Ka' Misnan. Oh, kawin, èobâ kawin kontrak. Anu, cewek. Laguna kawin apa tekka' cowok jhâ' rèng padâ bhâi. Oh, padâ. Anyanyi dhibi', ghi? Ya, bagus. Yuk, bersama Bapak Haji Asgari nompangè lagu Kawin Kontrak. Bârâmpa kontra'an, Lè'? 50, kontra'na 50 salaguwân. Nyaman. Bâ, dhâddhi èpabâkkèl ka sèngko' bâddhiyânna. Iyâ, mayu. Ayo, Mas, nada cewek. Ta' langkong sè kasokan nyawèr, ta' but-sebbhudhâna. Tako' ègharutok rèng Mading Tèmor engko'. Tekka' Subedi mon nyawèra soro kaadâ'. Bersama Bapak Haji Asgari Rubil, mènangka calon karjâ tangghâl 1 bulân 10. Mènangka bos bangunan barisan. Duh, adindaku sayang. Apa, Mas? Paras cantik wajahmu yang kukenang. Ayo, Ibu. Tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang kusayang. Terima kasih. Jangan kelewatan. Tresnaku iki mung cuma saulan. Ra ono maneh. Mator sakalangkong, Pak Ji. Sayangan, mergo janjine yo mung kawin kontrakan. Bapak Haji As'ari, mènangka calon karjâ tangghâl 1 bulân 10. Jhârâghân bangunan barisan. Sawer, sawer. Terima kasih, Nyonya. Makasih. Bapak Haji As'ari bersama Nyonya Rusmiati. Terlanjur cinta mati di kau yang kusayang. Izinkan cinta ini bisa kuperpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan kubayar kontan. Kelaksan kawin. Mator sakalangkong, Pak Kalèbun Sasmito. Sliramu tangisan, terharu aku nyawang. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanyalah untuk abang. Makasih. Terima kasih, Nyonya Rusmiati. Goyang masih. Duh, adindaku sayang, paras cantik wajahmu yang kukenang, tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang kusayang. Mator sakalangkong, Pak Kalèbun. Bersama Bapak Haji As'ari. Terlanjur cinta mati di kau yang kusayang. Izinkan cinta ini bisa kuperpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan kubayar kontan. Terima kasih. Mator sakalangkong, Bapak Haji As'ari. Mènangka calon karjâ tangghâl 1 bulân 10, 2025, artèna pon ra'-para' èlong, karjâèpon jhughân malar moghâ kalampan kalabân bhâjhrâ tor samporna. Pangantan jhughân ampon samè ajhâjhâr polè bâdâ è kowadi, tor jhughân mènangka rapakè singgasana bagi keduanya ada Ulfa Jaya Sema Posangan. Mènangka ghâdhuwânèpon tarètan Zen sè rabuèpon dâri Kacamadhân Ru-Bâru, ta' ènggi. Manabi ta' kalèro dâri Bun Bârâ' rassaèpon. Mangkèn sebagai singgasana bagi sang raja dan ratu, tor jhughân bersama terop yang disediakan, insya Allah jhughân ghâdhuwân dâri tarètan Zen. Semuanya dari Ulfa Jaya Sema Posangan. Kèng alhamdulillah mangkèn ghulâ ta' posang. Enga' lao' dissa', bârâ' dissa'. Yuk, lanjut lagi. Oce Maulidia. Sè kemma'an apèl manding tèmor kana'. Arèya, ayo. Ya, Lè', apèl la soro kala' kadâ' èko, Lè'. Iyâ, tokang tolès, arèya. Ma' bânnya' pangantanna dissa' pa'-empa', lèlèma', nem-ennem, bâbâllu' bân sè bârâ' pangantanna, è. Ah, tokang tonton sè duwâ'ân è bârâ', roy. Ca'na engko' pangantan kèya, ro. Tokang tonton dissa' pangantan tadâ' lakè'anna mayu', ètongè bengong ghâi kana'. Ongghâ foto, bhâi, jhâ' li-ghuli, jhâ' pèra' fotowa ta' kèra kosè aparkara. Ah, tolos lagu nambâi loka, yâ. Yuk, mayu, mayu. Bersama Apel Rasid. Rasid. Yanto Daldul soro noro' kèya. Apel la kowa sè capo'. Yâ, jhâ' rèng nyamana la apel, kana'. Bilâ apel rè kan tangan kanan pa' kalèbun, artèna bilâ bâdâ kalèbun, pagghun bâdâ apella. Laila Canggung versi koplo. Arowa Laila. Bâ'na mènta lagu Laila, Lè'. Mènta lagu Laila. Bâ'na mènta lagu Laila, pangibâ Laila. Bâgiyâ bân orèng-orèngnga. Ayo, Laila. Bâgiyâ orèng-orèngnga. Iyâ, soro nyanyi maksudnya. Bânnè bâgiyâ soro bâgi. Bânnè bâgi soro ghibâ molè, bâgi soro nyanyi. Oh. Laila Canggung. Aman dhâggi' mon bâdâ Laila, ta' kèra bâdâ kebakaran. Yuk. Ta' langkong, Ta' langkong sabellunèpon dâ' sadhâjâ tan-tarètan sè bâdâ è ka'dinto malem mangkèn, mè' pola bâdâ sè mangghi HP sareng pèt-dompeddhâ ghâdhuwânna Siti, ta' langkong pabâliyâghi. Ta' langkong dâ' sadhâjâ tan-tarètan sè aromasa mangghi HP sareng dompèt-dompeddhâ ghâdhuwânna Siti, ta' langkong pabâliyâghi. Karna kaulâ yakin è ka'dinto sadhâjâ nèka orèng Islam kabbhi, ta' ènggi? Mon nemmo dhi'na orèng pagghun èpabâli, kowa. Ta' langkong sè mangghi pabâliyâghi dompèt sareng HP-na mènangka ghâdhuwânèpon Siti. Siti. Bâ iyâ ta' tao la, poko' sè abâlâ Siti, yâ Siti, bilâ Siti pagghun bâbinè', Lè'. Bilâ lakè' yâ Muhammad. Rasid, Pa' Apel. Ayu. Ayu. Oh, iyâ, nyaman. Laila, sini. Sini, Dek. Pangara ghi' buru mènta lagu Laila Canggung. Sè bâdâ Laila Jangkung. Ternyata èghântè laguna, èsoro ghântè'è. Ngèrèng èyatorè sadhâjâ, sadhâjâ tan-tarètan kaangghuy kapasupra'an sadhâjâ mator sakalangkong sampon rabu alongghu malem mangkèn sadhâjâna. Bahasan ma' la jâgâ ta' nyanyèya ghâllu. Kalangkong, kalangkong. Lèbât budi, lèbât budi. Aduh. Sia. Jhâ' mon na'-kana' nemmo bhâi, ko. Ayo, lanjut. Bersama Pak Apel, Pak Apel Rasid, Apel muda dari Manding Tèmor, rèya orèng bilâ so'ot pèngarona dâ-ngodâ la dhâddhi apel kana', dhinèng sè abâ' neng è roma ta' dhâddhi RT bâlâkka. Nyongko, ma' karana abâ' ta' èabâs sakalè. Laila. sebabnya. Karena bercinta putus bercinta. Burai terlepas dari genggaman kasih pujaan. Laila bingung, patah hatinya, salah tiada dalam mator sakalangkong, Lè' Apel. Wah, luar biasa. Ècapo' Pa' Apel sè nyapo' bhânjhung rammè maghâr sarèna nyawèr kabbhi tamaso' bân Pa' Kalèbun ongghâ kèya. Mator sakalangkong Pa' Kalèbun jhughân. Tinggal pasabbhâr Pa' Kalèbun. Mangkèn apangghi dân kaulâ sakanca'an, insyaallah lagghu' jhughân apangghi bersama teman-teman dari Bunga Family. Laèn mon sè lagghuna sè aghellung tang hiwi. Sanonto sè ta' aghellung, ta' akodhung mon sè lagghu' sè aghellung. Ayu, mangkat polè. Pong-pong ghi' bâdâ karèna bâkto, kana'. Jhâbâ towan romana dhâggi' ana tabi' mayu ambu. Mon ta' tabi' terros ghâllu. Terros. Sumrawi ghi' ta' ècapo'. Putri Ayu soro jâgâ. Bapak Sumrawi mènangka bos pao. Bâ ta' abuwâ pao buru ngembang, yâ. Tarètanna tuan rumah. Dhâggi' pangantan mon mènta tèmang ngabâlâ, kana'. Mèkèngè tèmang ajâ bârâmma ka tengnga malem, ta' arapa dhâggi'ân. Fian, Fian, mon mènta tèmang dhâggi' abâlâ. Kèng nyanyi kadhibi'ân dhâggi'. Kaduwâ'ân moso sè binè' engko' nabbhuna ngabâsa dâri bâbâ. Ayo, Putri Ayu. Laila canggung, Laila canggung, Laila resah, hatinya bingung. Laila canggung, Laila canggung, Laila resah, hatinya bingung. Laila canggung, Laila canggung. Laila resah. Bengkel dâri tuan rumah, tarètanna sè akarjâ, Bapak Sumrawi. Ta' langkong nyonèdi cangkolang, Pak Sumrawi. Ibu bâdâ ka'dinto? Ibu bâdâ ka'dinto? Ibu pasèra asmana? Ibu Fatmawati juga ada di sini. Mallè samporna aghi-pangghi malem mangkèn. Bapak Sumrawi bersama Ibu Fatmawati èpaongghâ'â kèya. Yang baru tiba, kami ucapkan selamat datang dan selamat bergabung bersama kami, Ramayana Musik Indo. Ayo sini, Put, Put, Putri. Konè'è la, engko' sè lakè. Bo, engko' soro nonton enjâ' ra engko' tako'. Ibu Fatmawati sè ka'dimmaèpon? Ngèrèng Ibu, ampon nyantos sareng Bapak bâdâ è kalabângan, Ibu. Tinggal torè pasabbhâr nè' sakonè'è bâng rèng sarèna kaulâ mangkèn ghun alako noro' parènta dâri jhârâghân kapan soro konè'è èngghi mangkat. Asareng sè molja Bapak Sumrawi tor jhughân Ibu Fatmawati, mènangka jhughân bâgiyân dâri keluarga besar Sohibul Hajah, Bapak Misnan bersama Ibu Ririn sekeluarga. Malem mangkèn jhughân bhâdhi maddhengngaghi kaèstowan, arang-sarang nojjhu panggung kehormatan dâri Ramayana Musik Indo. Para rabu, seppo tor anom sadhâjâ tan-tarètan, sadhâjâ keluarga besar dari Sohibul Hajah, malem mangkèn dhân kaulâ ampon asareng sareng sè molja Bapak Sumrawi sareng Ibu Fatmawati, mènangka aropa'aghi tarètan dari keluarga besar Sohibul Hajah, èngghi ka'dinto Bapak Misnan sareng Ibu Ririn, sabâdâ'aghi acara tasyakuran otabâèpon aropa'aghi pesta cinta, pesta pernikahan dari Alè' Muhammad Hofifi Alfiansyah asareng Tri Trisna Wardani Ningsih sè tanto bhunga malem mangkèn ka'dinto. Uji Maulidia bersama Laila Francisca. Ayo jâgâ kabbhi rèya tuan rumah, tuan rumah rèya. Lagunya, Ibu minta lagu Air Mata Darah. Kamu tahu? Cewek. Cewek. Yang nyanyi cewek. Cewek. Uji Maulidia. Bâdâ apa Ibu Fatmawati ma' pas minta lagu Air Mata Darah, ta' iyâ? Enjâ', adâ' pa-apa kèng ghun lagu èko. Thank you, Pak Sumrawi. Ghun lagu. Nang-tennang. Ngèrèng sadhâjâ tan-tarètan para rabu seppo tor anom sè sami molja. Asareng Bapak Sumrawi tor jhughân Ibu Fatmawati. Malem mangkèn kasokan kalabân sèttong tembhâng Air Mata Darah versi dari Ramayana Musik, jhughân kerja bareng bersama Ramayana Audio, tor jhughân Ramayana TV Media. Arè teppa' sapaket pas Ramayana kabbhi. Tako' kalowar air mata dârâ. Sia. Aduh. Abâto. Bârâs to. Ambu sèttong karo mo'è. Orèng jhâ' rèng laju pajek nga-tengnga malem. Ya, Bu. Kalem-kalem dulu. Sudah sering kali kau mengkhianati, Mator sakalangkong Bapak Sumrawi bersama Ibu Fatmawati. Terima kasih. Satu kesempatan yang luar biasa malam ini kami bisa hadir di tempat ini, diberikan kepercayaan untuk menjadi mitra penghibur bagi panjenengan semua. Kita masih menunggu konfirmasi dari teman-teman panitia. Heeh, ca'na sè panitia, adâ' panitiana nyabi' kabbhi la, kowa. Iyâ, mon la tadâ' mayu, bâdâ emma, kan. Bâdâ, mon la tadâ' lakè'an binè'an berri' karè. Giliran. Binè'an karè. Ella kana' jhâ' napa' nyerrang-nyerrang ka panjhek-panjhek kopi, atanya ghâllu ka Rina Wi, engko' tako' dhâggi' mè' pas Rina Wi mamang lotèya. Dâ' remma, Wi? Iyâ, berri', jhân. Ollè èdhi, la. Nah, siap. Ollè èdhi. Lakè'an ghâllu kaadâ', binè'an marèna. Bâkkèl binè'an ghâllu. Putri Ayu, Putri Ayu, Putri Ayu, sini, Put. Sè kemma'an. Tina dhâggi'ân binè'an lakè'an ghâllu kaadâ', pa-apa arè binè'an rè makmum, Lè'. Imam rè lakè'an. Heeh, imam kala' kaadâ'. Ya, katowana. Marèna binè'an èkala'aghi, ya, patennang. Ta' langkong lakè'an èkala' kaadâ', binè'an bâr-sabbhâr ghi, marèna èkala'aghi, ya. Binè'anna dhudhuwâghi jhâ' sè kemma'an katowana marèna, kana'. Sapa katowana dhâggi' binè'anna? Oh, jârèya, yâ. Yâ. Anyaman dhudhuwâghi dhâggi' poko'. Kèng tadâ' molèyan, tadâ' ambuwân mon ta' kala marè dhâggi' can tuan rumah. Wa', Lè', konè'è, Lè'. Bâbâna ma' noro' engko', jhâ' iyâ ghi' ta' èkonè'è. Ta' ghellem mon ta' èkonè'è. Arè sapa nyamana katowana, kana'? Essai. Solikin. Selecen? Solikin. Ah, ta' nangko' selecen nèko. Ma' toju'. Mayu, bilangan tang manjeng. Mara DP lu. Oh, DP. Lè'-kolè'. Eh, jhâ' nya'-bânnya', berri' 2.000. Sampèyan è-syuting. Berri' 2.000, woi, nya'-bânnya'. Nèng ngasih ngonè'è. Ya, gua ta' mènta, ah. Oh iyâ, la kalangkong. Minta lagu apa? Sè kocak. Lakè Meller. Apa binè'anna ma' nyander kèya, jhâ' rèng binè'an èkala' bâng-sèbâng. Oh, nyonyana. Ah, nyaman, ya, duet dâ'enna' bân bâ'ân. Bâ, sora duet lagu kandas sè polè. Ya, anyanyi dhibi'. Bâ, ella ta' ollè bâkkèlè. Bârâmma? Apa laguna? Kandas. Oh iyâ, kandas. Kandas. Oh, kandas, Pak DJ. Oh. Ca'na mènta sè kocak. Jârèya pas lagu kandas soro Pak DJ. Kan repot ka sè nabbhu. Yuk, bersama Mas Zai, teman-teman bagian panjhâk lakè' ghi, kala' kaadâ'. Lagunya Andai Tak Berpisah. Terima kasih. Ada istrinya. Istrinya. Dipanggil dong istrinya. Namanya siapa? Mbak Ima, ini, ke sini, ini. Sepi karena tak ingin mencari ganti. Sawer, bosku. Andaikan Laila, Laila, tak berpisah, Laila. Takkan seperti ini. Egoku dan egomu tak mengalah, ingin menang sendiri. Makasih. Tali yang putus di tengah, apa mungkin disambung kembali? Andai tak mengalah di antara kita, mustahil bersatu lagi. Demi waktu kan kuubah, karena sayangku padamu, kasih. Walaupun ku coba mengalihkan rasa, dirimu takkan terganti. Makasih. Sawer, Pak Bu. Ramayana. Yo. Terima kasih. Makasih, sayangku. Mbak Ima mau nyanyi. Terima kasih. Jangan kau sangka aku bagai, aku pun kini masih sendiri. Jalani sepi karena tak ingin mencari ganti. Andaikan kita dulu tak berpisah, takkan seperti ini. Egoku dan egomu tak mengalah, ingin menang sendiri. Terima kasih. Tali yang putus di tengah, apa mungkin disambung kembali? Andai tak mengalah di antara kita, mustahil bersatu lagi. Demi waktu yang kuubah, karena sayangku padamu, kasih. Walaupun ku coba mengalihkan rasa, dirimu takkan terganti. Ya. Ayo. Makasih ya, Bang. Sawer, Pak Bang. Asik. Goyang dong. Ayo, Mas. Sangka aku Terima kasih Mas Zai bersama Nyonya, dan juga terima kasih Pak Kalèbun bersama Bu Kalèbun. Èladhin ongghu maghâr sarèna mon Pak Kalèbun. Pokok kapan sè kemmasè capo' èntarè kabbhi ta' ghi, Pak Bun. Mator sakalangkong pangèstona sadhâjâ Pak Kalèbun. Tor jhughân Pak Apel Rasid sareng sadhâjâ kat-perangkat sè laèn sampon samè kompak malem mangkèn. Dâ' emma Pak Apel Dani ma' la tadâ', kan? Pak Apel Dani bâdâ dimma Apel Regis, roy? Bâdâ è labâng, yâ. Ah, bâdâ è labâng bâddhiyânna. Uci, ngènjhâman lu, yâ, Lik, sakejjhâ', yâ, Lik. Èpangonèna tamoy, èpangonèna Pak Apel ka labâng. Ghibâdhi, ghibâdhi. Andaikan kita dulu tak berpisah, takkan seperti ini. Egoku dan egomu tak mengalah, ingin menang sendiri. Dâ' emma Pak Apel Rasid, Pak Apel Dani ma' la tadâ', kan? Molè la, yâ. Takkan seperti ini. Bân-embân, yâ, Lè'. Egoku dan egomu tak mengalah, ingin menang sendiri. Masya Allah. Alhamdulillah, nemmo Pak Apel Regis. Nyam, nyam, ya. Arapa bâgiyân panjhâk binè'an ma' la bânnya' sè aghulur, kan? Jhâ' lagghuna ghi' saarè. Ayu, Lè' Yus, apa laguna jâdiyâ, kan? Oh, mètong. Ello' marèna, marèna. Asareng sè molja Bapak Apel, Pak Apel Dani mènangka Apel Regis. Oh, èngghi nyo'on sapora ca'èpon Pak Apel. Kalangkong, Pak. Dinapa Apel ètebbhus 50 amarghâ sè kènè' porè. Empiyan nebbhus ka Mas Didi, ghi? Heeh. Nebbhus ka Mas Didi. Enjâ' bâgi pakaro sakanca'an, dâggi'. Oke. Yuk, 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 yuk. Yuk, boleh. Sabellun tèmangan, Lè', sè ghi' foto-foto. Oh, iya, iya. Wa', bâgiyân pajek binè'an kala' kadâ'. Hah? Pajek binè'an ghâllu kala' kadâ'. Oh, iya. Bisa takkan Buru, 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 Pak Joko. Mak buru kabbhi, wah. Egoku dan ego. Adâ' burung la, yâ. Tak mengalah, ingin menang sendiri. Adâ' buru la. Andaikan kita dulu tak berpisah. Si. Panjhâk binè'an ma' cè' kompagghâ kapan kadhung entarana pas bersè tadâ' sakalè. Bilâ engko' abâli, abâli polè atompo' dâssa. Alhamdulillah, tako', eh, dhu apa sè èkatako' jhâ' rèng engko' ta' ngakan orèng. Engko' ngakan pèssè. Entarè polè, Di, entarè polè, Di, entarè polè, Di. Entarè, Mas Didi. Apa jhâ' la buru? Ayo, Ci. Jhâ' ra ta' kantha sè buru, mara. Ayo, ayo. Ayo, mara, ayo, mara, polè. Polè, polè. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, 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 ya. Jhâ' mandhâ èco-koco, jhâ' kok ta' kèra kok entara kalabâng kèng nyampang bârâ'. Sini, Uci. Andaikan Panyanyina patoron ka dhiyâ kabbhi. Ta' osa nyawèr, pokok sè penting manjheng. Wes, wes, dhiyâ, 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 dhiyâ. Ah, rèng serrèna panjhâk padâ jâgâ mayu engko' bân bâ'na toju' dinna'. Iyâ, panyanyina soro toron kabbhi. All artis turun ke sini, nyanyi di sini. Toju' dhiyâ. Dinna' panjhâghâ nyèmpang mon ta' ngarghâi na'-kana' penyanyi kowa. Iyâ, ongghu. Adâ' ta' neng buru. Sè kemma katowana rèya? Bâ'na katowana, Ibu. Ma' mon todus tiga lè kanja toju', kanja toju', torè, torè. Assalamualaikum. Laila, Putri Ayu. Iyâ. Jhâghun pè' toju' dâggi' pakalowar. Mic kabâgi pasan dâggi' bilâ toju' orèng. Heeh. Ma' nyanyi dhibi'. Enjâ', enjâ', engko' ta' osa, ta' osa, ta' osa pèssèyan nèko. Adâ' ta' osa pèssèyan nèko. Pèssèna karè 5.000, jhân lè' dina ta' osa pèssèyan. Yuk, kamu duduk di sini. Gabung semua. Kalangkong, gabung kabbhi, ibu-ibu. Toju', toju' kabbhi, toju', toju', toju'. Ah, anak pinter. Syuting jadi lah. Yo, bâriyâ lè'-kolè' nyamana. Yuk, laguna apa? Minta lagu apa? Iya. Ndak ada apa-apa. Engko' ta' kampo ka parembhâghânna, iya, lagunya apa? Yo. Matè rasa. Engko' nga' enga' jârèya matè rasa. Mare, mare, mare. Oh, iya. Engko' ta' bisa, Pak. Mas, arep bisa Laila sè manis. Laila sè manis. Lè', Lè' Isal. Lè' Isal. Gambus, gambus. Bagian binè'an mènta lagu gambus, judulnya Laila, Lè'. Laila sè manis. Ya, Laila soro nyanyi jârèya. Laila Damkar, tika matè'è apoy. Oh, enjâ' la burung, pa DJ bhâi apa la sarombân. Laguna Laila tapè versi DJ. Madhurâ. Oh, enjâ'. Madhurâ. Lagu Madhurâ sè penting DJ. Hah? Madhurâ'ân pa DJ. Iya. Beri bibir tepes laju, Lè', pa DJ, Lè'. Iya, bibir tepes pa DJ. Ih, wah, enten ghâmpang, ghâmpang. Anu, la, beri, nah, beri èbu. Kaulâ ta' mènta atosan, enten èbuwân, ta' napa, kor padâ, Pak, 100. Wah, ya lambâna jârèya. Cempleng. Om pimpalai, om gambreng. Si. Ma' engko' sè pas maèna amparan na'-kana' binè'an dhiyâ, Yo, bibir tepes. Iya. Ya, sa. Sa. Eh, para' kora'a. Oh. Andi'na pangantan sè ro'om maladhâna. Ro'om ta' rè-marè. Tapè ro'om matika nyarseng ka tè-atè. Napa sè èpènta bân bulâ èbâghiyâ? Kolè'na konèng manis, bibirra mèra tèpès, okèr konco'na alès, senneng dhung bulâ ngabâs. Dhika cè' raddhinna, kantha ponèka Barbie, matoro'a tang cinta, tolong tarèma'aghi. Matoro'a tang cinta, tolong tarèma'aghi. Iyâ, ontallaghi, ontallaghi, sè dhâri bârâ', sè dhâri tèmor. Ro'om mamalate, ro'om ta' rè-marè, tapè ro'om dhika nyerrep ka atè. Jhâ' sakènga bulâ ngaollèya dhika, bulâ ajhânjhiyâ siap satèya'a. Napa sè èpènta bân bulâ èbâghiyâ? Kolè'na konèng manis, bibirra mèra tèpès, ollè konco'na alès, senneng dhu bulâ ngabâs. Dhika cè' ghântengnga, duhai lakèna bulâ, matoro'a tang cinta, tolong tarèma'aghi. Matoro'a tang cinta, tolong tarèma'aghi. Ro'om mamalate, ro'om ta' rè-marè, tapè Mator sakalangkong. Terima kasih. Jangan berkecil hati. Terima kasih semuanya. Mator sakalangkong dâ' sadhâjâ sè ampon aparèng tandhâ pangèsto dâ' bhâdhân kaulâ sakanca'an, ngghi. Heeh. Ngatorraghi selamat datang dâ' ghuru bhâdhân kaulâ sè molja Bapak Supa'. Mènangka aropa'aghi tatanan ghuru bhâsa Madhurâ bhâdhân kaulâ, malem mangkèn jhughân ampon samè rabu alongghu dâ' tempat ka'dinto. Ngatorraghi selamat datang, salam jumambar pangghâliyân dâri bhâdhân kaulâ sakanca'an Ramayana Musik Indo. Yuk, untuk persembahan terakhir bersama teman-teman All Artist sebagai tembang pamitan dari kebersamaan acara kita malam ini. Kita tutup kebersamaan acara ini dengan satu tembang lagu, ya. Tentunya ini merupakan lagu yang terakhir dari acara kami malam ini. Mudah-mudahan apa yang kami persembahkan berkenan di hati panjenengan semua, dengan harapan mudah-mudahan tahun depan atau di kesempatan berikutnya kita bisa bersama-sama lagi, dan tentunya bersama teman-teman dari Ramayana Musik Indo. Satu persembahan terakhir bersama teman-teman All Artist dari Ramayana Musik. Ada Uci Maulidia, ada Laila Francisca, dan juga Putri Ayu. Terima kasih kerjasamanya kami ucapkan untuk teman-teman panitia dan segenap keluarga besar dari Subul Hajah, seluruh keluarga besan yang juga hadir malam ini. Terima kasih untuk Pak Kalebun dan seluruh perangkat desa setempat. Terima kasih untuk Ramayana Audio, terima kasih untuk Ramayana TV Media, terima kasih untuk Ulfa Jaya, Sema Posangan, dan juga terima kasih untuk semuanya yang sudah hadir malam ini. Mudah-mudahan kita bisa berjumpa kembali dalam event-event yang lain. Terimalah satu persembahan terakhir dari kami, Ramayana Musik Indo. Ramayana Musik. Tiada kusangka, tiada kuduga, perpisahan jua akhirnya. Rasa bagai sembilu, tajam menusuk seluruh nadiku. Apa salahku, apa dosaku, hingga di kau terus berlalu, meninggalkan diriku yang setia ini. Mengharap cintamu. Bagaikan bunga yang layu saat kemarau melanda. Demikian aku bila kau tinggalkan. Luruhnya hatiku, sebabnya di dada mengenang dirimu. Kini engkau datang lagi setelah cinta pergi. Kenangan manis dahulu telah kulempar jauh. kemarau melanda. Demikian aku bila kau tinggalkan, luruhnya hatiku. Sebab yang di dada mengenang dirimu. Yo. Kini engkau datang lagi setelah cinta pergi. Kenangan manis dahulu telah kulempar jauh. Kini engkau datang lagi setelah menyakiti. Tidak akan ku mengulangi menerima cintamu. Cukuplah sekali terasa pahitnya ditinggal kekasih. Tiada kusangka, tiada kuduga, ini akhirnya. Demikian Bapak Ibu hadirin, segenap tamu undangan dan seluruh jajaran panitia, dari kami malam ini hanya sekian yang bisa kami persembahkan. Mudah-mudahan berkenan di hati dan mohon maaf apabila ada tutur kata yang kurang berkenan. Selamat malam dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.